December 26, 2021 Luang Phosri Suriya Khemarato's message regarding the pandemic. The ailment is spreading so much at the moment. How then? The craving must be cut off regarding going in and out for necessities. Learn to not be in need with anything. The pandemic is coming back again. It will be intense more in the surroundings in each province, and around here of these districts is also red zones. Therefore, regarding coming and going, all necessities, all the needs, cut it off totally. Learn to not be in need. In this way, you will not bring trouble into the community. This is for those who live inside the temple. And for those visitors, be more strict. Later on, there will be quarantine for them for 3 days, together taking medications. Even there's a vaccination, however, the disease cannot be found. Until it is found, it will be bad luck for the community. Let's do the quarantine in front of the temple. Take 3 days without mingling with anyone and taking medications. We have to be strict for a while. This is a warning. Even you have the kuti inside the temple, you are not allowed. You need to be quarantined for 3 days. And you can use the tent at the sala. Be quarantined in front of the temple, taking medications for 3 days. And for those who going out, learn to be not in need. Otherwise, if there is the disease coming in with you, it will be unstoppable contagion. The testing is unable to cover it. Therefore, when there is a sneeze or a cough, it flows in the air, ventilation. The mask is impossible to protect it. The air can flow in and out of the masks. They are not the kind of masks that can have total protection. The contagion is easily done by the air, not necessarily having to touch each other to be contagious. This is the moment of the karmic payback of the world and societies, which is increasing, and at the moment it is increasing already.
รื่อยๆต่อไปโรงพยาบาลก็รับไม่ไหวแล้ว And when it is increasing further and further, later on, hospitals cannot take it. รักษาไม่ทันก็เดี๋ยวยอดเจ็บยอดป่วยยอดตายก็จะมากขึ้น When the treatments cannot be taken care of enough in times, there will be death rates increasing. แต่นั้นในสถานการณ์ของสัจธรรมเนี่ยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่มันเหมือนกันไปถ้าดีแล้วเนี่ยมันจะแกว่งไปหาอะไร Therefore, during this Satya Dharma time, when they are involved with the non-attachments that is shared well enough, then what trouble are you looking for? ถ้าดีแล้วเนี่ยมันจะแกว่งไปหาอะไร If it's already good enough with the essence, what trouble are you looking for? นอกจากว่ามันไม่ดีมันจะแกว่ง Except that the non-attachment is not yet good enough, then it's swinging. แกว่งไปหาอะไร Swinging for what? อะไรก็จำเป็นไปหมดนั่นแหละมันไม่ดี Whatever it is always in need. This indicates that there is no prevail of the non-attachment. มันสรุปไม่ดี There's not yet good conclusion for ending. มันยังไม่เป็นสิ่งที่มันจะจบช่วยสังสารวัฏได้นี่สรุปไม่ดี When there is no good conclusion towards ending, then it's impossible to help give ending for samsara. แกว่ง Swinging. ฉีดมาก็กันไม่ได้หรอก Even there is vaccination, it doesn't mean that it can protect you. กี่เข็มน่ะ No matter how many injections, ติดซ้อนเข้ามาน่ะ because the new disease, when there is a contagion, กันได้ที่ไหนเล่า it's impossible to protect it. เดี๋ยวสักช่วงหนึ่งก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆเนาะตามนี้ So later on, we will be more strict according to this, huh? เราอยู่ด้วยกันเยอะไม่งั้นไม่รอด We live together with a lot of us, otherwise we can't survive. อยู่ที่หนองคายอะไรเซกาอะไรนะวัดไปจัดงานปฏิบัติธรรม For example, in one temple, they made a Dharma event. This is in Nong province. หูหลับตาไปจัดงานไม่รู้มันจะไปจัดอะไรของมัน They blindly create such an event by ignorance. หลังคนก็ไป People went also to participate there. ติดตั้งเกือบ100 องค์ As a result, there were a cluster of over 100 monks, ไหนจะผู้คนอีก including the participants there that are contagious. การไปกันมาไม่ระวังการไปกันมาไม่ดูแลตัวเองไม่รักษา This is resulting from coming and going without taking care of oneself. การเข้าวันออกไม่สแกนดีๆไม่ป้องกันดี Coming and going without screening, without well taking care of oneself. ๆไม่รักษากันดีๆมันก็เอาโรคมาใส่กัน When there is no well taking care of one another, one will bring the disease to the group, เป็นตัวพาหะของโรค becoming like a contagion. เดี๋ยวถ้ายังไม่หยุดจัดงานไม่ว่าที่ไหนก็เหมือนกันจะลามไปเรื่อย If there is no stopping to create events, anywhere all the same, it will be pandemic. งานอะไรก็ตามที
whichever events it is, งานที่มันต้องเอาคน the events that แต่ละที่แต่ละแห่งไปรวมกันไปประชุมกัน bringing all participants all together, มันจะระบาดมันจะลามไปเรื่อย there will be pandemic spreading further and further. หมอที่ไหนก็ไม่พอรักษาหรอก There will be not enough doctors to take care of everyone. ฟังเนี่ยที่ในร่มโพเองต้องยิ่งกว่าเจียมตัว By saying this, the members of Rombodhidharma temple must be even beyond humility, beyond moderation. สัจธรรมก็สรุปให้ไปแล้วนี่ลูกสรุปให้หมดแล้ว The Satya Dharma, the truth, has been concluded for all of you already. พอที่จะระงับดับล้างสิ่งที่กำเริบเสบสารในจิตในใจได้แล้วนี่ It should be enough to help purify all the provocation within the mind. เว้นแต่ว่ามันไม่เอาฐานขี้เถ้ามันก็ไม่เอา Except that one is too much good for nothing, ไม่เป็นประโยชน์ not useful, ใช้ชีวิตแบบสเปสปะ living the life in a way of straying, being obsessed with involvement and fixation, สายเป็นกาวฝากอยู่กันไป living in the way like a parasite แล้วก็แกว่งไปเรื่อย and swinging on and on, จะทำไม่สรุปล้างรูปล้างนามไม่ดับ not concluding through the Satya Dharma, not purifying the body and mind, not having enough of the essence internally and externally. Therefore, there's a swing. เดี๋ยวมันจะหนักไปหน้าเรื่อย It will be worse, huh? แต่โรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ประเภทอื่นอย่างอื่นอีกหนักไปหน้าเรื่อย It will be worse from the ailments, including other types of things. ดังนั้นอยู่ด้วยกันเนี่ยเยอะหลายร้อยเกือบพันหรือเป็นพันอย่างนี้ Therefore, living like 100 and 1,000 of people like this, ทุกคนมันต้องช่วย everyone must help each ช่วย other, หมู่คณะ save oneself หมู่คณะช่วย and the เซฟ community. ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหน้าด่านนู้นนะ This is not just to leave the duty only for those who work at the screening unit. ทุกคนต้องช่วยกันเซฟ Everyone must help save one another, เซฟตัวเองเซฟหมู่คณะช่วย save กัน oneself and the community to help one another. เดี๋ยวต่อไปเนี่ยที่มาใหม่ทั้งหมดเนี่ยบอกหน้าด่านไว้ด้วย So later on, the visitors or the newcomers will be informed through the screening unit officials, huh? จะมีกุฏิอยู่ข้างใน Whether they have the kuti inside the temple or not, they have to be quarantined for 3 days, taking medications also, right at the sala, taking the tent instead of the kuti. แต่ไม่รีบกันเอาไว้ก่อนรอปล่อยให้แย่แล้วก็มาแก้มันจะลามยุ่งยาก If there's no primary protection, then it will be left without protection. If there is contagion, it will spread out, creating more difficulties. ขอให้โอกาสมานานแล้วลูก The opportunity has been given for a long time already. ในหน้าด่านประชุมกันนะนอกกันใน So let's have a meeting for both internal and external screening units here. มีกุฏิอยู่ข้างในแล้วอดสูงสิงไม่ได้อดไปอดมาไม่ได้เดี๋ยวถ้ามันติดเชื้อตัวใหม่ขึ้นมามันก็แพร่ในอากาศหมดมันลำบาก The point is, those who already have the kuti and just arrived, they are inevitably socializing with the residents here because the new disease spreads through the air. If it is spreading, it will create difficulties here. ตัวเก่ายังไม่ค่อย The old COVID ตัวใหม่
is not much, but the new ones spreads in the air. When you breathe in the air, that's it. Humid in the air, cold air is the cause, very good cause. หน้าด่านก็ต้องระวังตัวเองชุดป้องกันพร้อมดีอย่างตรวจตา Regarding those who work at the screening unit, there must be a good protection while doing the testing. ระบบแมสอะไรเนี่ยต้องอัพแล้วนะ The protective system, like using mask, must be upgraded already. เดี๋ยวไปถามแผนกที่เขาชำนาญเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ก็ไปอัพเรื่องแมสหน่อยนะ Must check with those who are skillful with the mask. ป้องกันตอนนั้นเยอะ Must protect a lot at that point. ตรวจตาเวลาอะไรเนี่ย When testing, มิดชิด it has to be well protective. เราไม่อาจจะไปปล่อยให้วัวหายแล้วมาล้อมคอกทีหลังได้นะ It's impossible to allow the pandemic here and then protect it afterwards. มันไม่ใช่วิสัยของที่นี่ It is not the way here. แล้วก็ระวังด้วยเรื่องการส่งของเนี่ยรถส่งของทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเรื่องของสั่งของกันมารถส่งของแม้ลงด้านหน้าก็ตามทีก็ต้องดีๆนะคนทั้งหลายล้วนแต่เป็นพาหะทั้งนั้น Beware of delivery man for all types of deliveries. Even the unloaded of all the products are in front of the screening unit. Still, one must be beware. Anyone can be contagion. ทะล่าสนใจแต่ของที่เขาส่งมาสนใจแต่ของที่รับมาไม่ระวัง Don't be so earnest to receive the parcel without taking care of oneself. การเกี่ยวข้องกับผู้ส่งไม่ระมัดระวังมัวแต่สนใจของ Being busy, being preoccupied with the products instead of taking care of oneself, protecting oneself. พี่เดียวกันกุลีกุจอเอาแต่ของ Too earnest to receive the parcels. ลืมไปว่าเขาติดมาหรือเปล่าคนส่งของเนี่ย Forgetting that the delivery man can be the contagion. มันก็เยอะคนส่งของติดซะเอง There had been cases in the past that delivery men were the contagion themselves. คือถ้าจะอยู่ให้มันแซดช่วยกันก็ต้องดีๆหน่อยไม่ว่าจะหน้าวัดหรือว่าหลังวัดแอบเข้าแอบออก In order to live all together in the safety, we have to be well protected to help one another. Don't go in and out discreetly right at the back of the temple or in front of the temple. ถ้าทำตัวแบบชาวบ้านมากไปก็ไม่ต้องมาอยู่แล้ววัดอยู่ทำไม If you behave much like commoners, why staying in the temple? There is no need to stay here. ไม่มีที่ไหนสบายแล้วกว่าที่นี่หรอก There is nowhere else that is more comfortable than here. แต่อย่าทำตัวให้มันยากไปซะเอง However, don't make yourself difficult. แซดช่วยกันระวังช่วยกันดูแลช่วยกัน Help save one another, taking care of one another. Help looking after one another. ข้าวก็มีกิน We have rice to eat. ที่นั่งที่นอนก็มี We have the place to sleep. ยารักษาโรคก็มี We have medicines. สะดวกสบายหลายอย่าง There are a lot of conveniences here already. มาอยู่ที่เราแล้วทีนี้ So don't be much with anything. Don't be matters much with anything. It's up to you now. ต้องยิ่งกว่าเกิดแก่เจ็บตายแล้วอย่ามัวแต่อ้าง It has to be beyond birth, old age, illness, and death already. Don't be obsessed with making excuse. คนนั้นเจ็บคนนี้ป่วยนี่นะ This person is sick.
Anywhere there are เกิด sickness, แก่เจ็บตายที่ไหนก็มีหมด birth, old age, and death. เกิดแก่เจ็บตายกันมากี่รุ่นแล้วนะ How many generations that are in this cycle is uncountable rounds already. How many rounds of birth, old age, sickness, and death that happens. Anywhere there's this kind of thing. So don't make excuses too much. ตายก็เผาก็จบ If anyone dies, just burn the body, that's all. มันต้องยิ่งกว่า It has to be beyond the cycle of birth, old age, sickness, and death. เรียบร้อยแล้วเนี่ย We are already upgraded to the essence of the blessing already. ก็เลยเกิดแก่เจ็บตายไปแล้ว It's beyond this cycle of birth, old age, sickness, and death. แก่เจ็บตายมันไม่ใช่ To be busy, preoccupied with just this cycle of birth, old age, sickness, and death is not the way. แต่นั่นสิ่งที่ดีที่สุดคือหยุดตัวเอง Therefore, the best thing is to stop oneself. อย่าพยายามจะแกว่งมาแกว่งไป Don't try to swing here and there. แล้วก็จะปลอดภัย Then it will be safe. อย่ามัวแต่เป็นสัตว์สังคม Don't be obsessed to be like social animals. อย่ามัวแต่สังคมจัดอย่ามัวแต่เป็นสัตว์สังคม Don't be obsessed to be extreme socializing like social animals. แล้วก็จะปลอดภัย Then it will be safe. คนเยอะขนาดนี้อยู่ด้วยกันเยอะขนาดนี้แล้วมันไม่เป็นไรเนี่ยคิดว่ายังไง What do you think? When we living this many people all together without nothing happens, huh? ถ้ามีการไว้อย่างดีไม่ระวังไว้อย่างดีแล้วเนี่ยมันไม่รอดหรอก Without a good protection, without well beware, it's impossible to survive. มีวิธีแก้ไขที่ดีแล้วเนี่ยมันก็ไม่รอดเช่นเดียวกัน Without good solution, it's impossible to survive either. แล้วให้บอกว่าอยู่แล้วไม่มีอะไรทำนะก็เดินโปรดเคลื่อนไหวโปรดสิ Don't say that there's nothing to do here. Just proceed, move about, take a walk, do the blessing. เดี๋ยวนี้ก็ตื่นไวจะตีหนึ่งแล้วตีสองตีสามก็ไปเดินโปรดแล้ว Wake up this early like 1 or 2 or 3 a.m. and take a walk, do the blessing.